Salve. Sarebbe dovuto stare qui. Un po' avanti Costa. Grazie. Ciao. Salve. Vai tu.